N yidana n-nya n ka taali shɛli, amaa kaman buro ni di yɛli maa, n gbubila silimiintali ni Dagbansili chana. Ti mi zaa yi di doli li, di naan sɔŋ ti because ordinary Dagban paɣa o yɛn yɛli a mi yaa, n ku zaŋ n laɣiri sɔŋ a, n ku lihi a ma. N ku niŋ binyɛra shɛŋa ka mani Fauzia yɛli a ni ku yu a maa yaa, n laɣiri nyɛla a laɣiri, m binshɛɣu kama zaaha nyɛla a bini, amaa bin yinga ka m bɔra, zaŋ n jilima ti ma as paɣa. Ka taali m-bala. So n laɣiri nyɛla a laɣiri, n loori nyɛla a loori, m binshɛɣu kama zaa ka nyin niŋ used to because a pun buri paɣaba zuɣu ka problem ti kana ka di nyɛla nyin maŋmaŋ ma zuɣu ka man zabira. Ka nyin lan yaagi a nua ni a ŋmɛ ma. And sorry to say, m bro yɛliya, silimiin tiŋa yuun pihita n niŋ security ka niŋ taekwondo ka niŋ defensive bini ŋɔ. So lala act maa kaman so ti yɛn yaagi o noli ni o ŋmɛ a, di yɛn tirigila a mind ni. So lala saha maa man bi mi.